ki thea jo ke ong dunga hem la pen theng pi theng prang kana hok don Nihang rong ke theke se aro tum arpu ka chala ramai la pen HSLC HS la pen graduation ki unduna tuma phan karcho West Karbi Anglong Market Distributor Committee ke sang Chin Thong Rong Hang Higher Secondary School near Danarong Town under Numati constituency with science, commerce and arts streams. Facilities provided in schools are smart TV facilities in every classroom, CCTV system in every single classroom. For more details, contact 700-259-2771, Headmaster of Chin Thong Rong Hang Higher Secondary School, Dhaneswar Teron. Kardom, Pinikar Binong Life Prime Tama Birta Long Penang Tona Birta, Chetana Mexina. Non malom arni ki so parpik pena jok raratum ke doge thak penna ana ka siksa dolo. Bang so arni ki swang bong setame pinera porphai ke thomra chiti ma pormalom lakhain ko rapli deupani constituency angkang tomon ke thepik pena jok penna ana thengpi na hok monlo. Bang so thengpi ke krebahud raratum ke doa heman setame kana hokdun dokolo. Borpothar Police Station angkang pinyada porphai ke thomra chiti malom to monarve ke thepar pik pena jok National Highway thomke brasir ke watowar pi la penna ka checking pen Borpothar ke da matowar ansetame thengpi thengprang ke bab khu pena jok gari motor ghonta troxiana bangke kacheleng penna ana ki sung phona koklo Bangso thengpi to mon ke pakre pena jok akashi sahania hemta thengpi bapon railo lason tak taksi to mon arve ke thepar pik pena jok ke ong donga hema bangke thengpi ke krebahut hem setame rudunang koklo bonta kopai ke mea jok bangso hut raratum ki sung dunanga bangke avilang bokajan penanan terang karbiang long live Karbilo Charlie Asong Nihang Rongkete Aruatum Pinimail Po Community Hall along Puka Chelar Lapen HSLC HS Lapen Graduation Kachipon Dunatuma Pan Karcho Amai Padopon Bangso Mayalong Nihang Rongkete Kiasa Amai Pubarim Gotom Bepen Chariponsi Kongchun Bang Bisojit Terang Pensi Aluhi ke Pachini Lapen Mai ke Phalam Theklar Tak Pen Thanpong Bangso aphi maya long arpu ka chalara mai paman ponsi nihang rong ke the ke se ro mai phukimi lake birusing timong phansi mai pharpu pekponlo Bangso aphi HSLC HS lapen graduation ka chipa undun tang kaddo kawe bangplikera troxia tuma phan karcho asai setami dengpon Hello, Councillor ta kan program home playing along bong sitame West Karbi Anglong natu non head district kimi create lo sitame also bang is West sitame Karbi Anglong kulo sitame hodak science pen commerce stream abang avedat abang ye ningduglo basinon ya prangke bang yelang arni non government kimi kangi along pen alang litum laso puthak education anatu RD gipi pen West Karbi Anglong district science lapen commerce stream bang donaing kuben nilitum hin masjid menceneng riduning tum athe kacharli anat ke isi awe leke palo tang de next awe ke bang atang ke derklui lasi isi generation jong si kipludlo bulang de kacharli anat kipludlo bulang de next generation an ke derpigi lasi laso bang prabjin pen nilitum Karbilu Charlie Asong business tame chuning rilo prabjin pen jongsi alang litum klempon thek lang de churota churudunji once se archoda archoding
Labang so maya long ka chetong dun alohia tumpen Charlie osomar phan ke Charlie ahin ko puson se ke prang dun jima bang so puthak than paritikan hai bang itu pik sudah ini tu mah arong det kali lapen ni tu pacuning corona do ko join si corona do ko join tuning ta pilong leta ai pacuning SS kipas mate SSLC kipas atau antar itu pining tapi pondelo asi kado ka event bang kebra troxy doi jara itu masih tu pinia chupani Maya long ke se tiri pichun bang budho terang rapchun bang bisojit teron Raju ingti Liton Singh timung pendang lo ke ongdung araratum chetong dun renti News report Karbi Anglong live Nijang Karbi Anglong dong kamukam rong supi irrigation IB along pinija khongni phai Kretroxy arni West Karbi Anglong Market Distributor Committee ke sengamai kangni pon Bangso Market Distributor Committee ke seng pon amai along bor imbe pen mai chopahem phuponsi kacho phapon alohi breakjam hawar pen ke bang ke theki dinga tum pen mai ingni pon Maya long chedon sarpen mai phuarpu bor imbe chunbangarpu probin timung bidi sarket herpu Michael Kramsa tumpendang lo prejam arpu ansetami sai ke claim je aphan arpu chepek ponlo Lapen non labangso West Karbi Anglong Market Distributor Committee ke seng ponalong sai ke claim ke dam ponje aphan pini mai kang ni ponalong kache parai ponalam thia phuthak pherang kia thengno ke than ponalam thi non editum arju ponsena Editum la hong pen Council ini license of weapon bench formu ini lang punon uti punon bahaya kewan so council long low weapon bench la tum kewan ada 30% tum so putak sing mai punon ada pini tong la bangso committee ke seng panai lang ma ini sing pon la committee man than exim ya committee man than exim West Karbi Anglong Market Distributor Committee bangso long mai pu mai ko la teni mat la yang di man than exim boring bay secretary ke junbang secretary bang ke province timong Halapu West Karbi Anglong Market Distributor Committee amai phu bor imbe pen pinila bangso committee ko pia thesi ke seng ponang kokma bangso phuthak pherang kia thengno ke than pon thwalam the non elitum arju pon thusena Alang li nangya pon si lapen alang li long non distribution la so is license dolo la si ni tum dame chehok lo non we mitum dame chehok vek ni la bang so lam ke non itum West Karbi Anglong long ke ong dung ke behara pensi hormu tame van po dang distribute po as per the consumer tum ko so price pensi la tum kenam nei mata ador mukata abisida di la pen council long ansi revenue bang leneng mah leader di lo tamara alasan na betum pinang mah jadi asi non bang ni tum chok lo ala ni long alasan do asi ni tum tame or pidu no son dang ni pan ni sen pen la pen aku jak tum rat tum tame ador kom nam na hormu bang long ko agam ko buti pen jeng lo lang pen jeng lo alu pen jeng lo yo hai hormu dong kamukam pen wiki be Karbi Anglong live Khatkhati Police Station angkang Lahorijan adung Balijan Barla Bosti longpen inut pang thek pinsu ke thitanga bangar pum raikom sai khiatum kilong Kithilot amuni dabang arta kido kalilang lapen arideng pen ajat ke pang thek dia sona mungta kilong ledera jok non anta pang thek thelang non amat ke bangso ke thitanga bangar pum Diphu Medical College and Hospital along postmortem aphan pondelo Nasikumani tibok te rai malom hem kachili ledat lapen abang kavidya do pulotang te kapatini je aphan Khatkhati Police Station along kahomri je aphan si pachini Bokajan penanan terang Karbi Anglong live Bini prime tama birta kila pon si kang tonik lo